kane cahinyanyuwe kijanye no kubahiriza amasezerano y'umuryango w'ibihugu bihurikiye mu ishirahamwe rya Afurika y'ubuseruko, EAC, muri East African Community. Mu by'ukuri hariho ukuntu twasinye ayo masezerano nk'igihugu, mugabo uno munsi kubera ko ibwirizwa shingiro ryacu ukuntu ryari ryubatse ritatuma koko tujana nabo bijya bindi bihugu, uno munsi turi ibihugu bitandatu, ibindi bitanu bisigaye ntibyatuma tujana nabo mu vyerekeye ibikorwa birangurirwa muri uyu muryango muri EAC. Ari naco gituma nko kubijanye gutora amafaranga ya leta, amafaranga leta ikoresha buri mwaka, le budget de l'État, ayo mafaranga twebwe tuyatora dufate mu kw'12, mugabo muri Afurika y'ubuseruko babikoze mu kwezi kw'indwi. Murumva ko twebwe twacegwa canke tukabacereza mw'irangurwa ry'imigambi. Ari naco gituma rero iyi ngingo nayo yahinyanyuwe kugira ngo koko mwibwirirwa shingiro rishasha biboneke neza ko twinjiye mu muryango wa Afurika y'ubuseruko. Eka birajanye n'ibikorwa by'inama nshingamateka uko bitunganije muri uwo muryango wa Afurika y'ubuseruko, siko biri aha iwacu, byahushana. Ari naco gituma rero n'aha mwibwirizwa shingiro ibikorwa by'inama nshingamateka na nkenguzamateka, aho bizohora bitangurura n'igihe bizohora birangirira, navyo nyene vyahinyanyuwe mw'iri bwirizwa shingiro rishasha, bigaca bituma rero bizofasha. Uze twitorere, ego ego ego. Iryo bwirizwa shingiro. Ngiro intara ya Bubanza. Iryo bwirizwa shingiro. Ngiro Gitega na Karusi. Iryo bwirizwa shingiro. Ngiro Kayanza na Kirundo. Iryo bwirizwa shingiro. Ngiro Makamba na Muramvya. Iryo bwirizwa shingiro. Ngiro twitaba amatora, tora ibwirizwa shingiro.